Hkristu hta gun dinghku dum nta masha ni yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni ngai hte rau sha kalang bai mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, Yehowa gaw nang hpe hpa hpyi a ta, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Shawng nnan Chyum daw hpe madat hkam la ga. Mihka laika daw kaba 6 kaji 8 hpe hti mayu ai. Masha wa e, mai kaja ai lam, shi nang hpe madun dan nit dai. Dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte, na a Karai Kasang man e myit nem let hkan hkawm na lam hta kaga, Yehowa gaw nang hpe hpa hpyi a ta? Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw anhte na myit masin gaw kaning re ta ngu shaloi, manang wa tinang hpe n kaja ai lama mi tsun yang, tinang lahkawng tsun na, tinang hpe ga hkaw lahkawng tsun yang, tinang ga hkaw mali ram anhte tsun la mayu ai. Ndai gaw dai ni anhte a myit masin re. Dai gaw Karai Kasang gaw hpa tsun a ta? Masha wa e, mai kaja ai lam, shi nang hpe madun dan nit dai. Mungga hta tsun ai gaw mai kaja ai lam, Karai Kasang myit ra ai mai kaja ai lam hpe, Karai Kasang anhte hpe madun dan nit dai. Rai timung, anhte gaw dai lam gaw n hkawm ai. Mi sha tsun sai, anhte hpe masha ni ga hkaw mi tsun yang, anhte gaw ga hkaw mali ram anhte ga htan mayu ni re. Kaja ai mi tsun tsun, n kaja ai mi tsun tsun, dai ni anhte gaw galoi mung anhte shawng grau nna tsun la mayu ai. Anhte a myit masin hta dai hku rai yang she anhte myit dik ai lam ni anhte kaw law law nga ai. Dai ni Madu a mungga hta tsun ai gaw, hpyen wa hpe tsawra u. Rai timung, anhte gaw hpyen hpe gumtsun anhte shada da pyi n lu tsawra ai. Rai timung, dai Karai Kasang myit ra ai lam, dai dingman ai lam hpe, mai kaja ai lam hpe, Karai Kasang gaw anhte hpe madun da ai. Rai timung, anhte gaw dai Karai Kasang a mai kaja ai lam hta anhte n kam hkawm ai. Karai Kasang gaw anhte hpe hpyi ai nga, teng Karai Kasang Yehowa gaw nang hpe hpa baw hpyi ai ta? Karai Kasang hpyi ai gaw, dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai lam hte, na a Karai Kasang a man e myit nem let hkan hkawm na lam hta kaga, Karai Kasang anhte hpe hpyi ai gaw, dai shi madun da ai, mai kaja ai lam hta dinghpring ai lam, Karai Kasang a man hta dinghpring ai hte rau, tsawra matsan dum ai lam hte, tsawra matsan dum ai mi sha tsun sai, anhte hpe Karai Kasang gaw tsawra na matu tsun ai. Anhte mungkan ga hta asak hkrung ai gaw, Karai Kasang a tsawra myit gade ram kaba ai ngu hpe shaleng na matu re. Dai tsawra myit hpe nang hte ngai hpe Karai Kasang hkam la shangun mayu ai. Rai timung, dai ni du hkra, anhte Hkristan ni hta Karai Kasang a tsawra myit n lu hkraw ai. Karai Kasang a tsawra myit anhte ni n lu la ai. Karai Kasang a tsawra myit gaw mara raw ya ai. Hpang jahtum kaning rai ta? Myit nem let, Karai Kasang a tsawra myit gaw mara raw ya ai, myit nem ai. Dai ni anhte gaw myit nem ai lam n nga, anhte she grau nna n hkru ai, n kaja ai, n hkrak ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun re ai lam hpe tsun na matu anhte grau nna kajet ga. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang ra ai lam hte anhte hkawm taw ai lam gaw kaga ga rai taw ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit yu ga, Karai Kasang anhte hpe hpyi ai gaw kaga hpa n hpyi ai. Anhte hpe hpyi ai gaw, mai kaja ai lam ngu ai shi madun da ai lam hta dinghpring ai hte, dai Karai Kasang a mungga hta n yit n shai, lam n dam ai sha, dinghpring ai hte dingman ai hte hkawm nna, tsawra matsan dum chye ai myit masin de anhte hpe asak hkrung na ra ai. Tsawra matsan dum chye ai myit n rawng jang, dai ni anhte Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte n lu hkan ai. Anhte htingbu manang wa hpe anhte n lu tsawra ai. Anhte a hpyen hpe hkum tsun, htingbu manang wa hpe pyi naw anhte n lu tsawra ai. Karai Kasang a tsawra myit anhte n lu la yang, dai tsawra matsan dum ai myit n rawng jang, dinghku hta n pyaw ai. Dai ni anhte mungdan hta n pyaw ai. Karai Kasang gaw dai majaw anhte hpe hpyi ai gaw, dai tsawra matsan dum chye ai myit masin hte asak hkrung nga na matu mung anhte hpe hpyi nga ai. Bai nna Karai Kasang a man e myit nem let hkan hkawm na, Karai Kasang a man hta myit nem ai ngu ai mara raw ya ai, tsawra ai, hkam sharang ai, shagrit shanem ai, ndai myit masin hte Madu a hpang hkan na hpe Karai Kasang anhte hpe hpyi nga ai. Dai ni anhte gaw galoi mung anhte ra ai hku hkrai sha anhte galaw ai. Karai Kasang sharawng awng ai lam hpe anhte madung n da ai. Kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni a asak hkrung lam dai hku n re ai. Shi madun ai dingman ai mai kaja ai lam hta dinghpring ai hte anhte asak hkrung na matu ra ai. Dai dinghpring ai hte asak hkrung let tsawra matsan dum chye ai myit masin hte lanu lahku pawn ba na matu, madi shadaw na matu mung, Karai Kasang anhte a ntsa hta hpyi nga ai. Dinghpring ai, tsawra matsan dum ai myit hte Karai Kasang a man hta e myit nem let, Hkristu a hpang hkan nang asak hkrung na matu mung, anhte hpe Karai Kasang hpyi nga ai. Yehowa hpyi nga ai lam gaw, Yehowa nang hpe hpyi ai lam gaw ndai re. Yehowa na a ntsa hta sharawng awng ai lam, byin shangun mayu ai lam mung ndai re. Karai Kasang anhte langai hpra na asak hkrung lam hta nga shangun mayu ai mung ndai re ai. Dai ni anhte mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten, anhte gaw ndai Karai Kasang ra ai, Karai Kasang byin shangun mayu ai ndai lam ni hte hpring tsup let asak hkrung na hpe Karai Kasang sharawng awng nga ai, Karai Kasang la nga ai, Karai Kasang anhte hpe hpyi nga ai. Kadai wa mi Karai Kasang a hpang hkan na, kadai wa mi Karai Kasang hpyi ai hpe kadai jaw na, anhte yawng hkra hte jaw ga. Dai ni anhte gaw Karai Kasang kaw na sha hpyi la mayu ai, anhte gaw bai Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang byin shangun mayu ai, Karai Kasang ra ai lam ni hpe anhte n lu jaw taw nga ai. Yang dai ni anhte na asak hkrung lam hta gara hku ta? Dai ni anhte hpyi taw ai kaw na bai jaw ai de anhte du ga, anhte hpa baw jaw na, dinghpring ai lam Karai Kasang hpe anhte jaw ga, Karai Kasang a man hta dinghpring ai hte anhte asak hkrung ga ngu mayu ai. Tsawra matsan dum ai myit anhte hta rawng nga ga, manang wa a ntsa, mara raw ya ai, tsawra ai, chye na ai, hkam sharang ai lam anhte kaw nga ga. Karai Kasang a man hta myit nem let anhte hkan hkawm nga ga. Hkan hkawm ai Karai Kasang hta, Madu hta, mungga hta hkan nang hkawm na matu re. Myit nem ai, mara raw ya ai, tsawra ai, manu shadan ai, hkam sharang ai, ndai myit masin ni hte dai ni anhte daw jau nga ga. Yehowa gaw nang hta ndai hta kaga nang kaw hpa n hpyi ai, ja gumhpraw n hpyi ai, na a arawng aya ni Karai Kasang n hpyi ai. Karai Kasang hpyi ai gaw shi a dinghpring ai mai kaja ai lam hta anhte hkawm na asak hkrung nna, dai Karai Kasang a man hta e myit nem let, hkam sharang ai, tsawra ai hte shada da, galoi mung tsawra nna, dai Madu a man hta asak hkrung na hpe anhte hpe hpyi nga ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai lam hpe sha gaw dai ni anhte Karai Kasang hpe jaw ga. Anhte hpe ndai hta kaga Yehowa hpyi ai lam n nga ai. Yehowa nang hpe hpyi ai gaw ndai lam re ngu hpe dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, mungga hkam la nga ai anhte yawng hkra hte mung, mai kaja ai lam ngu ai dai mungga hta asak hkrung na, dai Madu madun da ai lam hta e, dinghpring ai lam, tsawra matsan dum ai hte myit nem let, anhte hkan nang hkan sa asak hkrung nga ga ngu na mungga hte n ram mi n-gun jaw ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte a ntsa, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw madu na shapraw shaprang ya u ga.